Tikwanirani kuna kulikonse kumene muli program ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Titokoze kwambiri mzathu amene makhala nanu program iyi Sunday ngati lino madzulo buno. Ndithu timadzili mapanga chisankho chokhala amenepo mzigawo zonse amzathu ali malisatira kuchoka mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, komanso mchigawo chakumpoto monire kumeneko ena kuyankha kuti yewo. Ndeti manena kuti program iyi timakhala ndithu tikongolerana ziwiri zitatu uku kumagawana nyimbo zopeka chiyembekezo, chifukwa cholinga cha program iyi ndikugawana nyimbo zopasa chiyembekezo, zopereka chiyembekezo nkutikuta kuzinthu zosiyanasiyana zimene timakhala nazo anthu moyo wathu wa siku ndi siku. Kwambirinso ndithokoze uyu mzathu Have Chigumula amene amayisatira program iyi kwambiri, amayikonda kwambiri. Sunday linalilonse samayiponya, tikakumana amati imatisisimula kwambiri muzitipasabe ndiye salepere kumuchula program iyi. Adziwe ndife timanyadira ndena tonse amene ndithu timayikapo ndimanga kudalisika pansi pa program iyi, ndithu timayikapo ndimanga kusonyeza kudalisika ndi program iyi ya Hymns of Hope. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye program iyi tiyambe ndikuimba kwa mzathu amene wa Amse wa Future Amo, nyimbo yabwino kwambiri imene nkoyambanso kutifika program iyi, nyimbo imene akuti Yehova mbusa wanga, mbusa wanga. Yehova ndi mbusa wanga, sindizasowa. Andikonesa usiku, anditsogolera. Yehova ndi mbusa wanga, sindizasowa. Andikonesa usiku, anditsogolera. Yehova ndi mbusa wanga, sinzasowa, sinzasowa. Anditsogolera ine kulikonse ndipita. Yehova ndi mbusa wanga, sinzasowa, sinzasowa. Anditsogolera ine kulikonse ndipita. Kana ndipsinjike bwanji andisamalabe. Bale usadandaule, Yesu ndiye yango. Kana ndipsinjike bwanji andisamalabe. Bale usadandaule, Yesu ndiye yango. Yehova ndi mbusa wanga, sinzasowa, sinzasowa. Anditsogolera ine kulikonse ndipita. Yehova ndi mbusa wanga, sinzasowa, sinzasowa. Anditsogolera ine kulikonse ndipita. Yehova ndi mbusa wanga, sinzasowa, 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 sinzasowa. Anditsogolera ine kulikonse ndipita.
Kuyimba kumeneku kwa mse wa Future Amo, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo kuti ifika mprogram imeneyi ya Hymns of Hope, nyimbo imene akuti Yehova mbusa wanga, akuti kaya ndilemedwe motani, kaya ndiphinjike motani, kaya zinthu zindivute motani, koma ndidziwabe kuti iyeyo andisogolera, akhala nane, andikuta mu nyengo zonse zimeneyo ndikudusamo. Kuyimba kwabwino kwambiri imene kucheka kwa nyamata amene wa amse wa Future Amo. Ndifunso kodi muvuto lanji, ndivuto lanji, osati muvuto koma ndivuto lanji limene lakuphinjani, ndi nkhawa yanji imene muli nayo, mwina ndikuluza chiyembekezo kotani kumene muli nako, kumene simungapite pamaso pa Mulungu nkumva ndithu Mulunguyo nkukuyankhani, akuti palibe china chilichonse chimene tingabwere nacho kwa iye osatiyankha. Ni Mulungu wa nthawi, ni Mulungu wa dongosolo. Tithokoze kwambiri mzathu amse wa Future Amo chifukwa cha nyimbo imeneyo, kuti kumbusa kuti nthawi zonse tizizindikira kuti Yehova ndi mbusa wathu, ifeyo sitizasowa, chingavute motani koma ifeyo sitizasowa tikalola kukhala Mulungu wathu ndithu kukhala pasogolo ndi kukhala mbusa wathu muchina chilichonse. Mkatikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo komanso kuyankhulana mwapo ndi apo zimene kwino kumapanga moyo uno, chifukwa anthufe tikufunika ndithu makhalana limodzi, kumalimbikisana nkutonthozana, zimachita bwino kwambiri. Ena anabwesa mawu akuti ayi mtunda nkukankhana kapena maliro nkulirana, chisangalalo ndithu nkukhalira limodzi, zimafunika kutero ndithu, zimachita bwino. Nyimbo yosatirano imene tifike program imeneyi ndikuyimba kuja kwa mzathu atu His Glory kuchokera komwe kukanjeza mu mzinda wa Blantyre. Ati pasire nyimbo imene akuti Adani. Chilamulo chale kekane chiweluzo sichi tuluka konse obeza oipa zingolungama zoipa ndizo zichuluka unena sabe umabandi mwini mlaliki uchitaza chigololo mwini mlaliki upembeza mafano chifukwa chake chiweluzo chituluka chopindika olalika opunzisa ndife otumilwake milomo yatu iyenera chilungamo zonse jikumurisa ambiri la Mlungu litukwanirwa tichitira mwano Mlungu kodi ndiwe mlaliki uneno sabe umama ndiwe mwini mlaliki uchitaza chigololo mwini mlaliki upembeza mafano chifukwa chake chiweluzo chituluka chopindika zukawe futuka pazoipakala maso wanirisa utumiki wako impazo wawanzonse zula chenjeza amakanindi onyengawo aziwe nkwiyo wa Mlungu wayandika kodi ndiwe mlaliki
unena sabe umaba, ndiwe mwini mlaliki, uchita za chigololo, mwini mlaliki, upembeza mafano, chifukwa chake chiweruzo, chitulukacho pindika. Kodi ndiwe mlaliki, unena sabe umaba, ndiwe mwini mlaliki, uchita za chigololo, mwini mlaliki, upembeza mafano, chifukwa chake chiweruzo, chitulukacho pindika. Kuyimba kumeneko kwatu His Glory kutipasira nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti adani kodi ndiwe ndani iwe amene ukunena kuti chakuti nsapanga iwe nkumapanga, kukhala mtumiki nkumanena kuti chakuti tisamwe iweyo kumwa kukhala mtumiki nkumalalikira nkumanena kuti chakuti sichoyenera iweyo kuchita. Sili kwina mapanga zimenezo. Ngati tili atumiki ndithu, tiyeni ndithu tionese zitsanzo zabwino muzimene tikulalikira, muzimene tikuchita. Tili pa anthu ena pano amene chifukwa cha zochitika zathu kuchecha amatiziwa ngati ndife atumiki nkutheka, koma zochita zathu kunyumba sizigwirizana ndi utumiki umene anthu amatiziwa nawo. Tili pa anthu ena pano amene timakhala m'malo siyanasiyana, anthu amatiziwa ndi khalidwe lina limene tikapita kumalo ena amadziwa kuti ndife azilaliki, koma kungofika pa nyumba maneba kunena kuti kodi mukuti awa ndi alaliki? Iyo awa si alaliki ya. Tikuwadziwa ndi khalidwe lina. Ndiye chimene ifeyo timafalisa chizikhazikika m'mitima yathu ndi kuti anthu ku dziko lapansi akakhala kuchidziwa chimenecho. Osati atidziwe ndi china, tisamakhala ngati bili mayankho iyayi. Kuti lero tisintha makaka, mawativa makaka ena iyayi. Tisamatero iyayi. Nkatikati mwa program ineyi ya Hymns of Hope. Nyimbo ina imene tifikenso program ineyi ndikuimba kuja kwa Pastor David Waya, nyimbo imene akuti anayenda. Mbuye watu Kristu yo adaenda mu mavuto, kutopa kudalipo zajisoni, adaenda mu mavuto, adaenda mu mavuto, kutopa kudalipo zajisoni, adankanaye kwa Pilato, kuti akaweruziwe, anthu onse adanena pajikeni, adayenda kuyenda, adayenda mu mavuto, kutopa kudalipo zajisoni, adamsenzetsa mtandao, eti kunkana wo ku Golgotha, Mbuye Yesu adanena akhululukireni, adayenda mu mavuto, adayenda mu mavuto, kutopa kudalipo zajisoni, adayenda mu mavuto, adayenda mu mavuto, kutopa kudalipo zajisoni, anamkomera pamtanda, dziko linakwelezeka, dzuwa lidazima, anamalira, adayenda mu mavuto, adayenda mu mavuto, kutopa kudalipo zajisoni,
anamuika manamo, anagona masiku 3, mbuye Yesu adamuka, anamuka mwamba, anayenda mu mavuto. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Kutoka kudalipo mzajisoni, anayenda mu mavuto. Oh, anayenda mu mavuto. Kutoka kudalipo mzajisoni, anayenda mu mavuto. Ndimukonda mbuye Yesu, ndidzalola kulangidwa, iye ndiye mfumu yanga, kodi sungamulole, anayenda mu mavuto. Nzamkonda yekoposa kale, zinapeze zowina wongaye, chimwemwe muntimanga mene wandira nkula. Nzamkonda yekoposa kale, adayenda mu mavuto. Yeah. Yesu yo adachotsa zolemeta zanga, oyankama pempelo, Anandilangiza mata, anachotsa zimona limita, zowawa adachotsa, ananipata nyimbo. anayenda mu mavuto. Yeah. kuyimba kumeneko kwa Pastor David Chiwaya, nyimbo imene kuti anayenda tikupita mzathu ani mayimvera komanso kuonera iyayi munafika pena ndithu mokhanga tikuti koma khanga timukuyenda nayo mmene amatero kuti anayenda tikudziwa kuti mamva koma kwambiri. Ni nyimbo imodzinso imene anthu ambiri amayikonda, makamaka Pastor David Chiwaya akakhala akutumikira malo ena ndi abweresa nyimbo imene timaona ndithu na mtindi wa anthu kuyimirira kuonesa chimwemwe chawo ndithu kumazikukuda pa mtima, kuonesa kuti akumva kukoma makamaka apo pokuti adayendapo akuti adayenda m'mavuto, ngakhale kutopa kunalipo, zochitika zinalipo, komabe suti anafowoka iyayi. Ambuye wathu anakumana ndi zambiri, kunyozedwa, kutukwanidwa, kutani, anayenda muzokoma zimene zinso zitilimbisa mtima ifeyo kuti njira imene tikuyendayi sukuti tingoyenda mofewa mwamya mmene tikuganizira. Tikumana ndi zambiri zimene zikufunikira ifeyo ndithu kuti tilimbebe mtima, tikankhebe, tipitebe chisogolo, tisabwerere mbuyo, tisafowoke. Ambuye wathu sanafowoke, anakafowoka sibwezi pano mwina ife tili pano, koma adalimbikira ndithu nkutipiririsa ifeyo kuzonse zimene mwina zinakatha kutinyamula, mwina nkutiononga, koma ndithu anapereka moyo wake nkutifera, nkudusa monsenzo kuti inu ndine musiku la lero tikhale moyo, tizinyadira nkumapanga zonse zimene ifeyo tingathe. Nkatikati mwa program imene ya Hymns of Hope sitikudziwa kuti mukuyisatira kuchokera kuti, sitikudziwa kuti mukuyionera kuchokera kuti, komanso nyimbo zimenezi zikusunthani motani, zikutengerani pati, zikunyamulani motani. Ifa nyimbo zimafuna zikunyamula, zikukuta nkukupasa ndithu chithunzi chabwino chimene ukuyenera kukhala nacho. Nyimbo inanso imene tifike mprogram imeneyi ndikuyimba kucha kwa mzathu Must Future Amo. Nyimbo imene kuti powathangata ni nyimbo imenenso amayi adolika amayimba makachisimu, kumakhala osiyanasiyana kumeneko powatangata. Tiolere kuyimba kumeneko kwa mzathu Must Future Amo. Ona antu ozungulila iwe, anyamula katundu olemesa, auzeni za mulungu opepusa
simafunde opya opanda mpamvu yanu ndizasochera Mbuye owatangata anthu ena mudzalandira madalitso otayika muchimowo auze ni za Kristuyo mudzapeza chimwemwe chowatangata ochimwawo aone za Yesu amene anakuchiritsawe owatangata anthu ena mudzalandira madalitso otayika muchimowo auze ni za Kristuyo mudzapeza chimwemwe chowatangata ochimwawo aone za Yesu amene anakuchiritsawe anthu ambiri asochererabe asowa mtendere ndi nsangalaso zusani ochimwa onse aone mwasonyeze njirayo tibwera kwa inu Mbuye kuti tiphunzitse za nsisi zanuzo popanda thandizo lanu sitidzagonjetsa owatangata anthu ena mudzalandira madalitso otayika muchimowo auze ni za Kristuyo mudzapeza chimwemwe chowatangata ochimwawo aone za Yesu amene anakuchiritsawe owatangata anthu ena mudzalandira madalitso otayika muchimowo auze ni za Kristuyo mudzapeza chimwemwe chowatangata ochimwawo aone za Yesu amene anakuchiritsawe aone za Yesu amene anakuchiritsawe aone za Yesu amene anakuchiritsawe. kuyimba kumeneko kwa mzathu amene wa Amast Future amo nyimbo yabwino imeneyi akutipo wathangata anthu ena umalandira mtendere nalandira zokoma. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyo tisachifotokoza zambiri yayi fatu kudziwa kuti mzathu imene nyimbo imeneyi imalira kuno inunso mmayisatira bwino. Tisalepherenso kulandira mzathu amene mwangotipeza kumene mkatikati sitinathe mtunda tangochita ni nyimbo zingapo. Tathokoza kwambiri kuti mapanga chisankho kutifikira pano kubwera pano pa VNV Media TV. Tisayiwale kuchita subscribe ndithu channel chimenechi kuti chipitirebe ndithu nyimbo zimakhala pano timakhala ndi zinthu zochuluka kwambiri maulaliki nkhani yake ndikukutana wina ndi nzake. Nyimbo inanso satira imene itifike madzulo buno ndikuyimba kucha kwa mzathu a Heavenly Inspiration kuchokera komwe kuzomba mene watipasire nyimbo imene akuti pang'ono ndi pang'ono.
pang'ono tikuchotsera masiku tikuyanganizana nitsikula likululo tsikula kudza kwake tsikula ulemelelo tsikula kudza kwa Yesu mpulumutsi wa dziko lonse. Taonani Yesu adza Maranatha Maranatha kudzatenga anthu ake yabwino tikondwere Yesu adza Maranatha Maranatha chifukwa Yesu akudza tikondwere chiyembekezo akhungu adzaona olumala adzayenda matenda adzagonja zowawa zonse zidzatha zowawa zanzikoli sitingaziyelekeze ni chimwemwe chomwe chilinkudza Yesu Kristu akadzabwera. Taonani Yesu adza Maranatha Maranatha kudzatenga anthu ake yabwino tikondwere Yesu adza Maranatha Maranatha chifukwa Yesu akudza tikondwere chiyembekezo. Taonani Yesu adza Maranatha Maranatha kudzatenga anthu ake yabwino tikondwere Yesu adza Maranatha Maranatha chifukwa Yesu akudza tikondwere chiyembekezo chifukwa Yesu akudza tikondwere chiyembekezo chifukwa Yesu akudza tikondwere chiyembekezo. kuyimba kumeneko kwa mzathu a Heavenly Inspiration, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene kuti pang'ono ndi pang'ono tikuchosera masiku masiku akupita ndithu tikangomva mbuyomo Yesu abweranso posachedwa. Chichitike nchakuti ndakuti masikuwa zochitika zikungooneka ndithu mwapang'ono pang'ono. Mwapang'ono pang'ono ndithu tikupita kumeneko posachedwa apa chachikulu chichitika.
chachikulu chichitika koma mwapang'ono nde Bible limatiuza kuti owerenga khala maso chifukwa zochitika zimene zikuchitikazi zingotionetseradi kuti Yesu Khristu wasala pang'ono ndithu kufika. Chofunika tikhale maso, tikhale anthu owerenga nkumaziwa nthawi imene tili, nyengo imene tili, nyimbo ndiye zikuperekedwa, mauthenga akupita ponseponse. Chofunika ifeyo tigwirirepo ntchito ndithu nkumayang'ana kumene ifeyo tikupita. Kodi inuyo mukangana kuti pang'ono mumuyenda motani? Anthu akamba chani za inu mulendo wanu wa pang'ono? Kodi anthu akamba chani za inu mene mmakhalira ndi pabanja panu pamene ulendo utikuyenda mwa pang'ono? Aliyense aziyankhireka nkatikati mwa program ineyi ya Hymns of timakhala ndi chimwemwe pano. Program ineyi ndi ya chimwemwe kwambiri chifukwa ukamamva nyimbo zimene zopereka chiyembekezo umakhala ndi chimwemwe. Ukakhala wapita pa nyumba imene ndi yasiwa, mwina tataya okondedwa athu kapena ife tikupita tukamuzonda nzathu, nyimbo ndithu tikuyimba kumukuta nzathu uja amatonthozedwa. Kwa inu amene munaferedwa mukudziwa ndithu kufunikira kwa nyimbo mene nyimbo imakutira. Kwa inu amene munakumana ndi mavuto osiyanasiyana mukudziwanso mene nyimbo imakusendeza chifupi mwina kuzoyipa zina zimene timafuna kuti tipange chifukwa cha mavuto amene tikumanizana nawo. Tikaona nthawi yafika kumatichereche, ndipo nyimbo yomalizira imene itimalizire program yathu ya siku radio ndikuimba kucha kwa mzathu a Divine Ministries kuchokera komwe kundilanda nyimbo pena kuti perekani. Tayika nyimbo imeneyi chifukwa cha Harvey Chigumula amayikonda kwambiri. Sunday nalilonse amayisesa iya musaiwale, Uncle Philip musaiwale, ndetatiya lero ndithu timwikireso nyimbo imeneyi kuti adalisike nayo. Kuyimba kumene kuti malizire ndi kwa Divine Ministries, nyimbo pena kuti perekani mitima yanu. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, osaiwala cameraman Brian Katumba. Tikuti pirizani kuonera maprogram osiyanasiyana pano pa V&V Media TV. Makoma nonse, good night. Perekani mitima yanu ndipo mukhulupirire adzatsogolera nonsenu opandanso matakadzo. Tamverani zomwe Mzimu anena, akatenga nonsenu amatipatsa chigonjetso tikondwelera mwa Yesu. Perekani mitima yanu ndipo mukhulupirire adzatsogolera nonsenu opandanso matakadzo. Kodi simukudziwa kuti ndinu kachisi wa Mulungu, ndikuti Mzimu wake agona mwa inu ndipo aliopatulika. Perekani mitima yanu ndipo mukhulupirire adzatsogolera nonsenu opandanso matakadzo. Ana anu adzalemera, anyamata nawona masomphenya, akulu adza lota maloto ndika
adzatsanulira mzimu wanga. Perekani mitima yanu ndipo mukhulupirire. Adzatsogolera nonsenu opandanso matakadzo. Opandanso matakadzo. Opandanso matakadzo.